Uzmi 3-4. Ako vidiš možda stane na vlastu, možda stane. Uzmi 3. 4. Samo neki da sklope gore i sediš. Može? So počet poleka, so sreke na peti. Ajde. Ане, задна линија. Ја ние си поставили према топка, не да ми ја лупате по играчи или да се рестурат от линија. Движењата да бидат как што треба да бидат. Да вземам колче. Рече тренерът да ти каже. Да, седнам одма. Не да седнеш, него ќе се ставиш една. Отворна, отворна. Коман. Коман. Сарија? Ајмо одма. Извадаш. Може играме, Ремо, играме! Крати нога! Лаури! Лаури, Илза! Лемо, Mirno! Mirno! Рибите сте са. Има леđa, има леđa! Lauri! Nemoj to da radiš, Ilza! Ne ispađajte ti, Lauri! Само се постави према Zađi gore, Aju! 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 Iva, beži na liniju! Iva! Dođi vamo! Аде! Iva, dođi! Ajde, uđi sad unutra, evo ide duga. Miljana, Iva! Miljana, Iva, leđa! Ajde, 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 Ilza! Napadni je! Ilza, pa to je tvoj igrač, Ilza! Ajde, Iva, dođi kod mene, dođi na klupu, Iva! Skupljaš, što skupljaš? Što se plašiš? Beži na Само се помери, само се помери! Opet Miljana. Idi bre, idi, tako je. Tako je, trgaj malo. Da se plašite, otvorite se za igru. Evo, pazi, tamo su 2 na 1 smo sasvim. Добра, добра до тука Ne, тоа. tamo, Natali. Ajde, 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 ne padne, ne padne! Bravo, Fit! Bravo, Fit! Naša. It's okay. Ej, Natali, broj 7. Natali. Може. Natali. Opa! Dobra. Dobra. Iva, brže Adem, polu lijevo, polu Tako je, desno! pusti nju da nosi loptu. Danče! Tako je. Evo ti kava. Ne izlevi! Idi malo poslije. Ajmo, ne plašite se. Ne brzaj! Aju!
Tu je Natali. Natali, ne tamo! Natali! Hajde! Hajde! Širi! Brzo! Imaš linija! Bravo! Može Melanija bez ispađanja! Bravo! Odiš, hajde! Ti! Gazi! Bravo! Gledaj! Srebrna! Bravo! Pazi leđa, Hava! Hava leđa! Bravo! Ajde! Natasija, brže tamo! Niki, ustani tu, Natali, Katanče! nemoj da dolaziš do linije, drži sredinu! Ti kod auta dođeš ovdje, ne! Srednja! Ajde, odmuđuj! Bravo! Jedna! Bravo! Ajde! Bravo! Ode, opet Iva, ajde, brže, ajmo, bravo! Samo ne napušti pozicije, ne napušti. Natali, ne široko, sredina! Ajde, Ilza! Bravo! Mirno, nosi po linije. Ajde, Ilza, ajde, Melanija! Bravo! Aj, Stefi! Mirno, idi Iva! Mesti se, daj, Idi Iva, otvori prostor za Miljanu i Kavu, idi! Duka! Priđite, vezni! Deču vi! Igraj, priđi Hava! Izlet! Rome! Hava! Iva, idi! Melanija, uđi unutra, Iva, idi! Melanija, uđi unutra! Iva, idi! Mene! Ej, doziraj pas! Hava, nema posla. Ajde, Melanija, ajde! Tako je! Hava igrača! Ne ti nju! Lori! Lori! Aj, Rozi, ti si! Lori! 9! Izlet! 9! Velik turi linija, postavi se prema topka. Ostavlja neka preze. Niki! Bravo, dobro si te, ajmo dalje. Ajmo Iva. Neka se, samo pogledni akcent. Natali, nema ovdje da prilažiš, tamo traži loptu, ovdje štoperi neka traži, tamo u sredinu traži. U sredinu. Uđi u sredinu. Tako je. Evo ti Hava. Veži Natali. Opet ona, tako je. Vlezi Melanija. Prema topka, postavi se prema topka. Tako je, gazi. Kupi Miljana Hava, bravo! Idi Iva, idi unutra. Bravo, Plave, to je dobro, mirno, Miljana, mirno, pas, nema bum. Tako je, mirno. Iva, idi. Donesi. Sama. Bravo! Ajde vas dve! Morate na topku! Iva! Već bolje ide, aj raspored, Hava, Anastasija, raspored! Miljana, Iva! Melanija, tamo, Melanija! Natali! Ajde! Trgni! Bez faula, bravo!
Ajde, ajde, ajde. Prostor! Prostor! Ne lepi se, prostor! Natali! Ilza! Ilza! Ajde! Vi gledaj tam ti! Raširi, bliži bez topka. Posed, a Iva, Nema Iva! rešenja, Brže! nema rešenja. Tako je, čekaj Vesni Aju, traži bol! Natalija Aju, tako je! Bravo, ajmo gore, izađi Iva, idu u vezu, Iva! Idi iza Aju tamo, bliže, bliže! Daleko si Iva! Bravo! Ajmo tam di, mirno! Mora da priđeš, mora se nateraš, znam da ti je teško. Znam da ti je teško. They know, don't worry. Bolje Ivo, početak uneseš nervozu. Lako. Veci, beži nazad, mnogo si tu veci. Tamo na 16. Ajde. Više napred, Andi, bliže golu. Melanija, postavi se kod štopera. Lori. Sudija. Ilza. Levo. Lori, levo. Lori. Aju, Iva. Čekaj malo. Dobra. Iva, nju. Tako je, bravo Juri, bravo Natali. Ajmo Juri. Ajmo Tandi. Meni strana. Pazi, dubina Anastasija. Druga. Ilza. Rozi ti. Ne ispađaj bre. Anastasija, nemoj da izlazite po šesku. Nemoj da izlazite po šesku, Ilza, to je tvoj igrač. Melanija, možda ti provuče pas na beka kada padne stopera, brani beka. Bliže igrača, Tandi igrača. Izađi Melanija. Sprint. Pale da ne padne. Ajde. Bliže. Golman imaš. Sama. Gol. Ajde, igraj, nema offside. Dobro, ostani gori, izađi, Aju, Natali. Izađi. Gle Ilza gde, Bušeska sam. Широко ти покажем аз кога да влезеш. Ajde, jedna. Отвори, ядя, Ajde Iva, линия. ispađaj. Ти стигни с отделочи. Ядя, браво. Natali! Опа, носи. Nazad! Стигай, Рози. Стиги, сине. Natali, sprint! Natali, pa kasniš u pres! Ona te dribla, nemoj da te dribla! Ma nemoj da te dribla ovde! Рози, бе! Nemoj neka vrati Това е pas! твоя позиция. Ти трябва да стигнеш там Nemoj da te горе. dribla! Помери, само помери. Остай да играт. Само се помери према топка. А, не! Ilza, bliže! Ай сега нападня! Така, опа, ти! Браво! Наша! 1, 2, 3, аут! Vodi to u polje! Ne lupajte u aut! Bliže igrača! Modeli igrača, Aju! Natali, igrača, Tandi igrača! Само Мария! Time! Ajuri 10! Браво! Ajuri 10! Zašto? Ne, Melanija, sama je! 10, Melanija bek! 10! Блок! Gazi! Умери! Pas! Opet Ajuri, opet! Ти си, не давай да размишлява! Ajde! Ilza! Gazi, prati! Ajde Ilza, ajde, bravo! Podeli igrače!
Ajuri, ten! Ajuri, ten! Няма дек да дада, ке пущаш тук. Браво. Ajuri, ten! Нямаш или по линия, леко е простор да имаш. Пущи си, кой те стига. Ilza! Мелания! Melanija! Melanija, pomeri desno. Pomeri desno. Kad je dan loptu, napadni s te strane da ne igra beka. Još desno. I s te strane napadaš da ne igra beka. Ako te dribla, uzmi joj loptu. Ilza! Leđa, Ilza! Ajmo! Pa Natali, bez nikog nemaš me, Natali, be. Kači gore! Druga! Leđa ima, leđa. Hej, Melanija, bre! Nosi, ne davi, te on će imaš. Dobre, mirno, bravo. Aj, gore! Gore, zavrti se, gore, pres! 7 sam, 7. Vini, pres tam da ne izleze topka, Dano! Broj 7, Ta, kak se vika, Stefi! Sava Miljana. Prednja! Danče! Da ne prima ta, sekoj zalepi igrač! Blisko, bre! Lauri, topa sam. Blisko do igrač, bili tak je prima! Ajde! Ej! Ajde! Pa gore! Energy! Sava, uzmi loptu, ajde! Blisko! Miljana, play! Ajde, сега наша, обезбеди ga, не лумпе. Яга! Игра! Pazi drugu, Sava! Nastasija! Ilza! Идеален на шут! Ilza! Dobar! Onaj bek, čuvaj! Остави се, пале! А не, ке дойде, не излеви от линия, ке дойде! Помери! Sad će promenimo stranu Melanija, će da igra bez kova. Bolje će da i možda čuva. Rozi! Bina stan. Lori! Опа, Рози! Иди! Ajde, ide Nenade, Flevi 16! Nastasija, Hava druga! Jate ona! Flevi mali, Flevi! E bez faul, lopta! Bol! Ilza, dođi desno, Melanija levo, neka je čuva. Idi Melanija levo i prati beka, dođi desno. Namenite strane. Testi! Samo se postavi u linija. Onda ostani, okej, samo tamo. Okej. Nazad! Bravo! Mirno! Ajde, aktivirajte se, povežite se. Ja ti Ane! Flevi samo, Flevi! Skupi! Bravo! Ej, Това е добро, Мали! Това трябва на дупли! Natali, 7, Natali, 7! Аген! Браво, Аген! Иди! Ne žuri! Умери! Ajde, Ivo, mora da trčimo, Postavi se mora da prema igra da topka. trčimo, mnogo sporo trčimo. Така! Sporo igramo, brže igraj! Така! Sporo igramo! Постави се према топка! Ajde, Juri! Gazi Ilza, Lauri, Melanija! Od nikog, gledaj! Добре, фокус, Ilza! Pa kad Zvezda ima u loptu, mora da trgate, bre! Melanija, Lauri, Ilza, Juri ima loptu, trgajte u prostor, bre! Ajde, nemoj da se bavate! Собери! Da se stati kraj, Рози, trgajte! излези на штопер! Излези ти на штопер! Така, ти си Теонче тука! Ти си тука! Рози! Абе, сега аз ти викам към штопер, ти пак тука ми идеш! Ajmo! Bliže!
Ajde Tandi, ajde! Ajde Ilza! Ajde Iva, skupljaj! Nosi! Miljana šprint! Ajde! Bravo! Pas! Pas! Pres! Tako je, pas! Pas! Pres! Tako je! Dano ti! Tako je! Trči! Aj Rozi! Idi Sopka, vidi da te ne. Iva, idi! Miljana! Idi, nosi je! Nosi je! Ajde! Mirno, evo je Miljana! Priđi, Ajuri! Natali, Ajuri! Sporo je, ovo je sporo, brate, mora da ide pas, Miljana, ide pas! Brati Iva, unutra, bravo! Bravo! Ajuri, primi je! Ne mora šut, primi je, Ajuri! Šutač! Tako je, Melanija s njom, Melanija, vrati se još! Сега не трябва да се разтурва. Сега не трябва. Още го играчи нека шета дек сака. Pogodi pas! Iva, kaži Miljani da ne ide više tamo, nego tu kontrol. Tako je. Mnogo drži loptu, ona mora da ide do kavu, ne šeta. Ona je drži u nogu. Ajde, gore! Izred! Iva, idi! Široko! Ajmo Ilza, ajmo Melanija, ajmo Lauri! Kreći se, ne stoji! Kači gore! Napravi offside! Kreći se, ne stoji! 3 špica! Angela! Ili si u offside? Da napravimo igru i da damo gol. Kdo na prijemu prođe ispod noga. Miljana, kontrol Iva! Trči! Dite ona blok, samo blok! Slađana, pozaj tebe, Slađana! Idi je, Juri! Ajde, Melanija, jače! Melanija, jače! Ovo je mekano! Ilza, brže desno, Ilza! Ti, Ilza, tako je! Ajde! Kako vas vrti, Bravo, kači gore! Mirno! Tako je, gazi. Priđe Juri! Ustavi se! Uzmi loptu! Evo te Juri! Samo Tako je, samo blokiri! pazi, ne, no! Samo blokiri, ne izdeći! Ajde, pas, negdje, pas! Pas! Opa, сега! Ako ide lopta! Ilza, Lori! Niko ne trga! Idemo, Melanija! Mirno! Ni spađaj, bre, dete! Dano! Imaš te ona! Bravo, flevi majstre, den! Pomoć, ne gledaj! Uf, bravo! Tam! Bliže, pomoć! Ajde,
Pazi, trči Ilza, trči, može, tranzicija Ilza. Leđa! Imaš Laur, imaš Melaniju. Nosi na gore, bravo je prostor, Pravi igra! Nosi, leđa! Bliže! Ispađaj! Pomoć, Sandri, gledaj, pomoć! Bravo! Natali, pomoć! Bravo! Tak, gledaj. Rozi! Idi! Viljana, bre! Viljana, što? Ajde! Tuka, blok! Moraš tamo meni It's okay, dande, pres! No, Opa! Druga! ovo je offside. Idi, Stefi! Bravo, Stefi! Ispađaj, bez faul! Tako! Naš faul! Dobro je! Bravo, Stefi! Natali, ajde, Natali! Prema topka ne Ajde, smiješ kreći se! A ne! Trči, Lauri! Ajde, vraćaj Lauri, vraćaj Ilza, vraćaj Melanija! Možeš gledat trčeve, šta je ovo? Bravo, Lauri! Nazad! A ne! Moraš četvorkata da nema napuštaj. Postavi se brže! Melanija brže tamo kod beka! Gledaj se sad ti Natali otišla na krilo, a na šta ste unutra nešto. Natali uđe kod unutra, a ona tamo na Gledaj, samo problem. Kači gore! Bliži igrača, a Juri ima! Centralno teri topka. Opet, gledaj Natali ide. Zadnji vezni me se uđe unutra kod 8, a Anastasija da ide tamo, ono ti ide na liniju. I evo sad pričaju i dok pričaju, neće napravi više. Druga! Dolga! Rozi ti! Gledaj kako Miljana Iva, bre, ne gledajte! Igrača prima loptu, vi bežite od njega! Ne brzaj! Ajde! Ne brzaj! Sada igrača! Nosi! Rozi! Ispađi Bravo! sada igrača! Izigri su Rozija! Pa Sonja! Play majstere! Imaš Niki! Bliže, Demi bre, Niki! igrača, trčite! Opa! Mora Sonjače! trčiš, bre, brate, ne da stojiš! Bez faula! Bez faul! Sprint! Izađi gore! Ostavi na golman! Izađi na centar, veza, kasnite! Gle koliki razmak, sredina! Digni glava gore! Centralno, napadi centralno! Ja ti angel! Ilza, tvoj igrač! Pazi kava leđa! Imaš te ona! Flevi majstere! Flevi! Bravo! Ti! Mirno, ne brzaj! Ajmo, gazi Ilza, stižeš! Ilza, idi Ilza! Tebe svetni prijem, gol out! Bolji prijem, ne u gol out! Ajmo, izađi sredina! Izađi sredina! Opa! Pazi dubinu! Bravo! Ajde, bre, jo! Trgni! Odi majstere, den na den! Flevi! Skrsni! Bravo Iva! Idi! Sama, Sandi, sama! Ne brzaj, idi! Stiži pravu gol! Vrati Natali!
Priđi neko, Juri! Sama! Tako je, idi Iva! Ivo, možeš li Iva? Samo gledaš. Ajde, trgaj malo. Trgaj, gledaj koliko je prostor. Ja neću da trgnem. Dobro, onda 0-0 će igram. Ne moraš da trgaš što ti Stavi se prema topka! Prema topka! Ne izlevi od igra! Taka Rozi, ne ti nazad, to ne briga za drugi te nazad, ne za tebe, ti tuga! Tek se pustiš tamo. Igraj brže, Miljana! Brže! Ne lupajte lopte na pamet, ej! Ilza! Beži bre nazad! Beži nazad! Prema gol! Ne! Iva, ona je bliža golu, Iva. Ima metar prednost u odnosu na tebe. Ma ne brzajte! Sačekajte malo! Sačekajte malo, odigraj neku! Centralno! Ispađaj! Ajde! Ilza! Ilza bre, tandi bre, što? Ilza bre, tandi bre, Ilza! Bravo, Ilza! Ajde, okreni se, gledaj igrača! Lauri! Bravo! Lauri! Brozi! Mirno, ne brzaj! Vraćaj se! Ilza, vraćaj! Melanija, vraćaj! Ilza, vraćaj! Melanija, vraćaj! Samo pale! Rozi! Ajde, Rozi! Miljana! Ajde, se ne ide! Pomoć! Na pomoć! Bravo, Iva! Evo, Rozi! Stavi gore! Još malko. Ajde bre, daj da prođemo bre, Evo ga Juri! Nosi je Juri, idi Melanija! Gledaj Ilzu! Soberi! Rozi, ostani gore, sine, ne se vraćaj. Ajde dole do noge, mnogo žurite! Hoćete odmah završni pas! Nosi! Odmah završni pas hoćete, prvi pas! Ja ti Angela! Bravo! Ja ti pa! Bravo Miljana! Patiti Bika, pak i ti pak greška dao! U sredinu nas ubi. 3 na 3 sve ubiš. Da, gledaj to ubi tamo. Izlaz bre, I opet sredina, igrača u sredinu! A Juri behind! Uz igrača! Ubiše vas Andi, 99 ubi, ona ide daje gotovo! Bravo! A Juri, Bravo! 10! Andi 99! Natali, nađi igrača bre, ubiše vas u sredinu! A daj, nemojte bavati, igraju pas, u sredinu trče! Dogovorite se! Vi gledate! Da li si dobro? Ustavljam, aj kaži. Supane si Trči igranje, bre, trči, ustavljam. gledaj se! Prema topka se Nemoj da mi stojite! Ne kažem tebi! Prema topka se postavi. Svi stojite, kreći se! Još gi podignu što dođu. Kreći se! Bravo! Kreći se! Tuka, Rozi.
Tako je, kreći se! Šut! Korner! Ajde, ajde! Tandi ti! Tandi! Ti bre uzmi bliže tamo, ne možda dobaci. Veci, drži liniju s distance lobovo će toliko. Nemoj da mi skraćuješ uglove. Sprint nazad, Nastasija, posle Belanija. Brže aut, ajde! Lauri! Mi brate, da igramo futbal, be, nemoj me da... Postavi se! Prezemi pale! Pas! Lekava da daju njihovi igrače 5 crno, mi tu dajemo pas. Postavi se, sam izlezi na top! Odlična! Bravo Ilza, bravo Iva! Ajde dalje, Tandi, ajmo dalje, bravo! Igrači izvrte, sami nastavljaju, ono će bez trčanja igrati. Ilza, nemoj, evo je Melanija, Ilza! Evo je Melanija sama. Široko. Što to radite? Direktno centriraj, Tandi. Bravo, Mali! Opa, sad će imaš! Offside! A Juri, 1-1, dribling. To je problem, što sredina igra vama 1 na 1 i driblova. Postavi se! Ne izdeva me od igra! Trči! Daj se ga, daj! Priđi Miljana! Pas! Jedno! Bravo! Zovi Miljana, pas Miljana! Sama vam je Miljana! Pravo, automatski ima tu. Kava, nek uzme, dođi ti uzmi loptu, ono nek ide tamo, da odavde centriraš. Evo ti Kava! Ajde Kava, nađi nešto. Nazad! I opet ispadnu, što se zaleći? Bravo! Stiganje završnica! Bravo Miljana! Evo to Miljana! Ajde Rozi, ti si! Ajde Juri! Bravo Tandi! Idi, tuka! Idi! Ajde, pasa Juri! Pas, traži loptu! Traži loptu! Igraj! Traži loptu, a Juri, pas! Evo ti Kava, ajde, evo Juri, tražite loptu! Ja ne znam šta radite, gle, Kava! Bravo, ajde! Idi! Bravo! Ma da! Koliko sporo! O, ja moram da ih teram, da trče, da ih guram, da idem iza njih, da ih guram, da idu brzo.
Nema niko! Na drugu, ima neko na drugu da trči da da gol! Nema statika! To ne napadneš prostor, Natali na drugu! Ilza, brže tamo na beka, Ilza, šprint! Šprint! Bravo! Pusti nju, Bravo, pusti nju! Imaš pale! Ajde sad, ajde sad! Trči! Trči! Trči, kreći se! Trči, kreći se! Hvatiš se! Trči, kreći se! Ljiljana Vrba i pas! Novo, sporo! Pas, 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 sporo, sporo! Dobro si, izrezi mi pa gore! Bravo! Pa sporo je! Igraj pas brže, nosi! Pas gore! Sporo! Iva, stavi nju do 10, tu između njih. Ili ja juri nju. 8, Natali! 8! Odlično, bravo! Igraj pas brzo! Ajde, ajde, igraj brže, vrati loptu, igraj brže pas! Davaj ti tuka ili gore skroz. Trči, kreći se! Jo, bro. Ne može se sastave tamo da spoje dva pasa da završi napad. Kad se gore kaj štoperu, gore kaj štoperu. A, tako. A Juri prati! Ubija s loptu, bomba. Pas! Ajde, bravo, bravo, ajde, pas! Idez jedna, idez jedna! Ajde, Tandi, druga! Nastasija, stani, ne zalećite se. Čekaj tajming! Natali! Ona stala tamo, pa kad će gol baš tamo? 1-2! Ajde! Nazad! Puline, nosi Puline! Bravo! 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 Ajde, vraćaj se na pozicije, sprint! Brže igrača, Ilza! Igrača! Melani, igrača! Number 10! Hey, 10! Sama! Soli! Otvaraj se, kreći se, traži loptu! Dobro, gotovo! Ajde, Rozi, tvoja bre! Ajde! Ustavi se! Ajde, gazi! Ilza, nemoj, daj pas, Tandi! Nemoj da šutirate iz nemoguće pozicije! Pogledaj me! Razigrajte ti Tandi, Lauri, pa završite! Ne izdevaj gore kosi, kaj nik topka. Melanija, ne napade odmah gore, ne gore odmah! Sačekaj, kad krene sa loptom tad! Ajde! Bravo, ajde, tvoje, Ajde! Bravo, Mati. Bravo! Idi! Igrača do kraja, Ilza! Igrača do kraja, Melanija! Ona je tvoja! A Juri, Natali, a Juri! Pale!
Smeni strana, bravo. Ajde, Pale, imaš Ane gore. Kači, Ane! Dobra, Pale, Miljana, dobra. ti je Juri player. Pritisak ovdje. A Juri 10 ide 21. Ajde, brže, Veti. Nemamo vreme da čekamo, Veti. Brže! Lezi. Gledaj gdje je ova da pas, bro. Natali, bre! Gdje je to je spas igre kavu, bre? Dole! Dole, bre, pas, izađite! Odlično, samo Izađi se gore, zavrti. Natali, izađi gore! Biži prema topka. Izađi gore! Rozi, Gledaj, daj, košku, daj. Jaka lopta, nema. bravo. Daj da bolju loptu da dajemo, bolju loptu. Ajde, Lori, ajde! Elanija, koncentracija! Daj ti loptu! Bravo, Rozi, ti! A ne se kri, vidi ga! Au, bežimo od Vidi se, igrača! ajde! 300 bre, uzmite loptu! Ajde Melanija, ne gledaj! Ne gledaj! Bravo Tandi! Ajde, Pojaku, Pas! Pojaku! Pas! Ne žuri, pas! Trči! Kome bre, Nastasija bre, dajte kome! Igraj pas! Izlezi malo! Pas! Trči! Ajde, Rozi! Idi! Ajde Melanija, evo ti povrata Juri! Ne se vrajki! Šta, gotovo! Aj, bravo, ne mogu ti da ovako igrati. Ovako igrati, ovo je katastrofa. Katastrofa igra. Nemoj da pričaš uopšte, katastrofa igra. Bolje da čutiš. Zero. Ti si za to, oni su za to. Duboka, šta izbog? Da. Ovo je domaćinik. Aleksandra. Trči Nastasija, mora da trčimo, deco, mora da trčite, nema gledanja, gledaj šta radimo. Dana! Ne Danče tamo, zašao ide. Širina, sine, širina. Ne ispadaj, sad sam ti rekao, Ilza, mora da trčimo, Ilza! Ne možda gledamo! Nemoj to da radite, trčite, 45 minuta imate! Nemoj da gledate, trčite! Soberi, postavi se prema topka. Bili, pušti se. Znači. Javi. Rozi be. Angela, deko ide, Angela! Iva bre, bravo! Idi Tandi, idi Eju! Pomeri! Ajde Ilza! Ajde neko, Lauri! Dobre si! Slađana! Kontroliri ga Angela, da ne izleva.
Sve nešto čekaju. Bravo Eva, bravo dete. Bravo Eva, nastavi da kidaš. Stasi, ako ti dođe šuti ili tam bi opet. Bravo, Dane! Tuka, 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 tuka! Volite jedna od vas. Ehe! Eva bre, neka Milana. Mirno! Anastasija. Ane, mirno! Zastani bre da ti baci, što trpiš glavu. Bravo Eva za loptu, bravo Eva, nastavi da trpiš. Nastavi da se krećeš Eva, a vi je pratite. Bravo Eva. Filip, pušti se ti unatrag, sine. Trči Eva, nastavi. Eva trči. Danče! Bravo Lauri. Bravo Anastasija. Ispađaj, bravo. Igraj napred, nosi loptu, trči. Nosi, ne žuri je, ne žuri. Ne izlevi, samo blok, blisko. Bravo! Ajde neko tamo da stigne, Lori. Ajde tamo auće. Melania Ilza. Ostani levo. Lori. Ajmo les, trike. Anastasija, leđa. Izađi Miljana. Leo, ne sve tamo ti samo. Izađite, Hava. Izađi Eva na 16, Eva. Ajde dalje, Hava. Mesti se, prva, vtora. Danče! Kroz gora, Danče! Eva, dećeš, Eva. Ispađaj! Bravo, Anastasija! Bravo, Hava, idi u 16, Hava. Idi! Ajde bre neko, ajde na tu loptu, vrati se! Gledaj igrača! Odlično, raširi, tako, Eva, nađi raširi! igrača, Anastasija, nađi igrača! Izađi! Stig, sam ne flevi unak. Bravo, ajmo pas! Ajde, Rozi! Pas, Mirno! Idemo gore! Bravo, izađi, trči Anastasija! Trči Ilza! Trči Melania! Trči Anastasija! Trči bre! Trči bre, dete bre! Trči bre, evo ti lopta! Trči! Daj bre pas! Nosi po liniji, ajde Mini! Daj pas, tu dribli na Srpskija pas! Mirno! Lori, striker! O Ilza me trči bre, što? Upravo ono vreme da trči, stigla bi loptu. Bravo, pane! Stigla bi loptu da se zna na vreme. Eva, evo je ovamo igrač. Raširi se! Bravo! Melania! Bravo! Te on će zemi! Ona nije na nigde. Nema. Veze u stvar na to. Idi Ilza, prati. Ajde, dobro, ajde. Napravi pritisak, Ajuri. Igrača, Ajuri.
Eva, dođi levo, Eva, juri u sredinu. Ajde! Bili, kad čuvi gore visinu. Prijem, napravimo više. Da, pas. Bolji prijem. Iva, svaku ti loptu primi. Svaku. Znači, na štope. Stasija brže. Eva levo. Lori. Eva levo. Lezi sauna, lezi unatrag, lezi unatrag. Eva igrača. Nastasija unutra sad. Gotovo, ajde, šivaj. Otvaraj se brže, dviži se brže. Brže. Lori, striker, Ilza, striker, krećite se. Pomeri, samo pomeri, dano. Samo pomeri. Idi napred, idi trči. Zatvori pas. Idi trči, ne vraćaj se nazad. Gledaj napred, Nastasija, ne vraćaj se nazad. Gledaj napred, krilo si sad. Samo se vrati kad po oprbu. Sad si krilo. Idi. Rozi me! Pogodi nekog, ajde, ajde dalje. Bravo, Juri. Ovo je energija bilo. Bravo, brati! Ajde, pogodite se, ajde, bravo, bravo! Bravo! Uzmite Zale, dobar tajming. Nastasija, idi na skok, Nastasija! Nastasija, idi na skok, Nastasija, brže! Na prvu! Ne, tu prebaci je na drugu! Na drugu! Mirno! Eva levo, ne gledaj desno! Tarik stoji između, neko su Biljana i Gava! Biljana i Gava! Good, one player, yes! Se šosa pale tam ti. Ajde, bravo! Ajde, vodi! Ajde! Idi Eva, idi na šesti! Stigli ste ti! Povlači se! Mirno! Igrača Hava Miljana, Nastasija protiv vama! Ja ti ja Dana! Mihe! Ajmo mirno! Samo! Nosi je! Bravo! Pas! Bravo! Trči, Ilza, Lauri! Melanija trči! Ajmo napred, Nastasija, evo mora stignete na šesti! Mora stignete na šesti! A bez šota! Trči Eva, ne staji! Trči Eva! Melanija bre! Koncentracija malo! Rozi, сега говорих, Весине, сега говорих! Melanija, primi tu loptu! Trči Eva! Nosi! Juri, to ovu pričamo prvo tu. Mora kontrola i agresivnost. Deve, Rozi! Bravo! Trči Nastasija, trči Eva bre! Eva na šeste! Iva ne žuri, Iva! Jedan igrač je samo gore! Na 4! Ajde, Da radite više! Dane, skroz na liniju, skroz gore! Nosi Ane! Ti! Vati film! Dobro, pomeri! Trči! Ilza trči! Trči Eva! Trči Ilza! Sada idu golom. Sada idu golom. Iva be, pa pričite neko bre! Pričite neko! Izljez! Bravo, Mani!
Gojera, jače, evo do kraja. Trči nastav. Bravo, out. Čekaj, Nastasija. Da ti dao pas. Čuvaj, zabrzaj. Ajde, Lori! Ajde, bravo, Nastasija, ajmo zajedno! Ajde, bravo, Viki! Napadni Ilca, napadni Melanija, evo ih stađi! Ostavi Miljani! Ima ih stađi, Miljana tamo! Miljana, ima ih stađi! Ajde, odi! Ti si, Dane! Trči, Lori, trči! Ajmo, Lori, ajmo, Eva! Topka, ne izgleda! Bravo, evo do kraja! Priđi nastav! Bravo, Pane! Bravo, Pane! Ima ih zadnji, Miljana igrača! Ima ih zadnji! Mirno! Pušti dolje! Brže se vrati za lopte nazad! Evo nazad! Da, a Mako nema brzo. Melanija, vrati se za lopte! Ajde, nastavi dalje! Ilza, beži u špic, ono levo! Melanija, ostani tu, Ilza još gore! Lori ovde! Where 7 is, go! Ajde, fokus, Hava, Miljana, Iva, Nastasija, bliže! Čekaj, ne znam. Nastasija, Ane. Bili tamo, Ajde dalje, diži se! Lori! Otvaraj se, svrti se brže! Traži loptu, Nastasija, trči! Trči, Nastasija, trči! Trči, brže si, trči, prati tamo, Lori! Prati! Evaju! Bravo! Evaju, nema vas, Evaju! Bravo! Ovdje! Nandi, vrati se na zadnji ven. Juri, beži gore. Nandi, Eva, zadnji ven. Nastasija, tu u sredinu. Ajde, Nastasija, bre. Hava druga! Druga, dođe! Ave, druga! Bravo! Trči! Keep it! Trči, Ilza! Leva noga! Ej! Ilza! Leva noga! Angela! Sine, pobrzo! Tam ti levo 8, tam ti ovamo levo 8, ne nagde tamo. Nudi se! Bravo, Slađo! Tam ti ti, pomeri se. Nosi, Ane! Ajde, tanči imaš! Gledaj štoperi! Miljana Hava! Ti si! Kog čuvate vas sve? Dobro, igraj! Trči, tati! Ne napušti! Trči, tati! Ajde, tati!
šutite ili tam gdje opet pas. Ajde Ivo, utrpi. Ajde, molim vas, ajde, bolji tajming da šutnemo. Vrti se! Evo ti, pomarjaju. Ajde! Ne brzaj! Anastasija traži loptu. Eva traži top. Eva traži top. Bravo za pas, idi solo! Iza! Bravo, Bane! Mirno! Zapadni Eva! Ajde neko, gledaj, povlačite se, gledaj, nema vas! Miljana, hvala! Jate! Te onče! Ti si mali! Hop! Igrač Anastasija leđa! Igrač Anastasija! Kava Miljana, špic, non-stop, sam prima loptu! 21! Ajuri, beži gore, Ajuri! Ajuri! Ajmo, Lauri! Lauri striker, Lauri! Izlez! Kava 21, sam ti Miljane ne čuvate nikog. Jedna čuva, jedna prosto. Elena, dođi. Zemi da igraš. Ti Danče. Otvori se, svrti se brže! Pas! Idi brže! Jedna! Zaprati je ju, Eva! Bravo! Komunikacija! Kaži ju da pusti ako ne može udariti! Kaži ju da pusti ju! Vidi na šta je, uđi Melanija! Uđi! Eva bre, zašto to radiš bre, Eva? Eva! Danče, na u ta situacija, pravo vidi, raširi tu kuca da imaš prostor da ti dala. Nek lijevi. Mora da i vikneš da nahraniš. Čim ima ni topla, teri prostor za deka da ti mušna topla da ti izbjegaš. Nek lijevi ona šopra. Soberi na mjestu Kale, pokri! Mirno!
široko sine, široko. Ja ti Ane. Bravo. Bliže bre obe! Niki imaš. Bravo sine. Igraj! Bliže nego Miljana bre! Bez faul! Bliže! Uvak, izmena. Bravo. Iva! Nema A Juri, odbrane, piknija postoji Iva. blok, ne postoji ništa! Bravo dečki, bravo. Kava, pređi u špic, Lauri, špic, Ilza, dođi ti levo i pa Melanija desno. I Melanija beži desno, dođi levo. Dojdi Ilza levo. Može Ivan! Da verujem, Nastasija prolazi na Zdanče, tebe i Evu 1 na 2. Jel moguće to Nastasija da ispadaš? Trči, imaš 20 minuta, 25. Trči! Hajde! Nemoj bre, primi, stabiliziraj se, iskriblaj, šutaj gol. Jo, majko moj, kako Špic, govori špic. baš špica igra. Bravo. Ajde, Dančin. Jelena bre, koncentracija bre, dete. Kava nazad, šta ćeš nazad? Melanija ne nazad, Ilza ne nazad. Ne troši energije. Kaži na Stefi neka vleze, ako napred ti zastane tamo osigurač na Ilzu. Trči Eva! Trči! Gore! Nemoj to! Vreme ide, nemoj to da radite! Bili pušti! Usiguri! Stevi tvoja! Gora topka! Rozi tvoja! Da, Stefi, spiri! Bravo! Trči! Jelena, boli pas, Jelena! Boli pas! Stefi, te ona imaš da dete, te ona imaš. Ej, gdje da ti činiš Ajde!
pa ti ako stojiš do nje i samo gledaš, daj bre, kreći se bre, trči. Idi nas! Ajmo gore, ajmo na skok, ajmo! Brže! Brže! Melanija, idi gore bre! Bravo Tanti! Pas bre Lori, pas! Ajde Kava gore, gore, Kava Lori gore! Ne slušaj igre, pusti! Strani se, vrti se! Ajde, ima bre, ajde, plavi, ajde! Druga! Gle kako kasno. Idi Ilza! Ajde dalje, Ilza idi još topku, ne šutira od 16. Brži aut! Idi Nastasija gore ko levo krilo slobodno. Ajde bre neko! Elena! Centriraj to napred, Elena! Stasi ideš na desno krilo i da ide na levo desno. Melanija! Melanija! Ostani gore! Može gore! Ajde, plavi, ajde! Dajte gol, Ilza! Daj nađi neko da da gol! 10 minutes. Idi, nađi igrača. Ajde! Eva! Trči! Ide, trči levo, ne koči mi! Bravo!
Anida! Anida! Ajde nazad! Brže bre Anida! Ajde nazad! Pri! Se Još 12 minuta brže! se radovati! Kako Dobro, Ušte 10 minuta ima, daj Brže! Napadni Gava! Ušte 10 minuta ima, trče! Gore, Ilza, gore, ne gledaj. Ajde! Ajmo na Stasiju, gore! Anida! Anida bre! Pa isto radite bre, sve isto radite, šta to radite? Ajde, da se hvalimo. Nastasija! Dobra Anida! Hvala, dobro je, hvala! Ilza, ajdeš malo, ajdeš, 10 minuta mora naš gol. Ajde, Ilza, možeš, ajde! Kava, ostani tu! Boris, Žava, špic, triker! 3 na 2 stakle, dvije, Kava! 3 na 2! Tandi, traži loptu, Tandi! Tandi! Eva, Tandi! Trči, Anita! Anita, dođi bre napred na krilo! Iza Ilzu! Trči gore, iza Ilzu! Trči iza Ilzu, pazi ovdje! Kome bre, pa izbi nas lopte, da! Tvoje, mali, samo si! Bravo Eva, bez faul! Javi se, na koj! Pomeraj! Pomeraj! Brže Veci! Ajde, Veci! Topka, sudija! Miljana! Pas u noge, pas tu Ilzu gađu u glavu. Ajde, Plavi, ima tebe, ajde! Tandi, uzmi loptu u noge, Tandi ti! Trči napred! Izađi, Anida! Možeš! Ilza šprint napred, Ilza! Na tebe lopta ide! Ajde, Maj. Nemoj paučit se! Pas! Pas, Ajuri! Ima, dođi napred, ima! Ajuri! Leđa! Ajuri, šprint! Idi za leđe i za grbu! Nemoj tu, evo ti! Ajde, Anida, ajde! Ajde, Ilza, ajde! Ajde! Nemoj bre, offside pazi! Brže! Lauri je bila! Dobro, bravo, ajde, Lori, ajde! Miljana igrača, ti! Evo, gledaj, Anida, je li moguće ovo bre? Pa 100 auta, 100 faula za njih! Samo da treniramo pasi sve i taj. Ne mogu da verujem da ovo postoji ovako, da znajem. Kava, ne nazad, Kava, tu ostani! Isto nam je nerešeno izgubi. Anida, sprint! Ajde, Tandi! Ajuri, go! Kome lopta! Nastasija, dođi ovamo! Mnogo si na krilo! Ilza bliže do Lauri! Trči bre, Anida, ušla si sad! Šta ne ideš tamo? Helena, trči! Eva bre, dete bre! Igraj! Eva bre!
bre, evo, ajde bre, molim vas, pogodite nešto. Kava, ne vraćaj se, Kava, beži do Lori gore, ne vraćaj se. Jeste bio Lori pas, bravo, bravo, ajde dalje, ajde, ima još 5 minuta, 6-7, ajde! Stavi se dobro, gledaj fokus da te lopta ne preleti, da vratiš loptu u igru. Ajmo, ajmo dalje, ajmo Kava, ne vraćaj nazad. Napred! Jače bre, imaš li dušu bre, dete udari najjače. Gore Kava, beži gore kod Lauri, Kava! Izađi tam gdje izađe Jugo, Eva! Eva, još gore do tam gdje nema niko! Nastasija bre, beži gore! Nastasija! Trči gore, Kava! Ne žurite me, Ilza, ne žurite! Ispucaj! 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 Nastasija, beži na beka! Nastasija, desni bek, Jelena, beži gore! Ajde bre, beži više! Jelena, beži bre gore, jedanje! Ilza, beži gore na centar, 1-1. Da ih da 3 gola, molim. Veci bre! Jel moguće bre, Veci? Pa debo! Jel moguće on ida? Pa ko čuva Danče? Ko čuva Danče? Ja ga čuvam! Ona trči da da gola, ti gledaj! Veci, može li me boks preko prečupe na liniju? Da se desi ono mene sluša. Zbog života. Evo, ja idem kući, jel moguće centra primimo go, ej?